IFM News. IFM News. Live report. Idol Dennis, good morning Manen and please comment. Yes, good morning, Idol Lawrence. Pinalukuyan ni Governor Araneta Marcos. Di panagpatong palto patnal daw na panagtrabaho di sa aming empleyado di Provincial Capitol. Dito mapen iti panang pabusoy na para iti empleyado nga mangpili no iti mamayat para katakwada manipot sa alas 7 iti bigat ayun sa alas 6 iti malem bueno manipot sa alas 8 iti bigat at pating iti alas 7 iti arabi. Ilalabag na pa nga napaglulumungan da iti mabanag tapi sa unay nga marigatan iti empleyado masubret iti pangumpisan ng masapang agreeing bagana pa nga nagbatid iti panagtrabaho dito yung makita natin iti oras dasak pa iti anyaman na bana sa sanda mapagtaran iti panagtrabaho iti Provincial Capitol iti kadalawas malaking iti ito yung pakamukan ng gobernador iti manamnama na maadal iti panakiyornos ti oras kinaldaw ng starek iti job order nang nangro na kadagiti masabol serbisyo medical iti ginaldaw. Kapag na inahin ti gobernador madagiti entrance to hospital kin ti Provincial Residency Office Santa Mabalin iti sombrek line iti unag ito patnaldaw at sibot to masabol serbisyo dito iti las 24 oras. Idol Dennis Salitio, Tata, IFM.